O es un cuyas un sacrificio de oración. O es cuyas un sacrificio sin poco si paja no pa iglesia. Y o es cuyas un sacrificio esta cosa cuya no. Y o es cuyas un sacrificio veladores cuya no. Y o es de que Kabans ni malak ni maikhlap awari promesa kacha pali Isaías tiene que cumplir su promesa. Amén, kachalán. Ahora chanim arikin schompuy de sacrificio. Has mejorar los sacrificios en el antiguo tiempos. Chakun shakta ki morsin kin birs no que. Ve kin bir sacrificio entonces o kubir chico bir wich coge kachalar. Tos ki cos nach nicht en un libro am loch Iglesia de Jesucristo que chavara. Cos hermanas su tachu wich sin cogit sampo o se chui sak kapa. Kubir lare. Chat ni ka kayik la sinda hawuk chuek cha. In kayik tak mpok ta sin karahan cha che. Ya che ang pasin kaya wik cha. No ya tak. Areles sin to bach wibin che utskoshi kutsek Dios. Porque shak katarar pali biul ko wasat ko sach bi kachada. Sino ki rukle sin ka ko winik sinak ashta ko yal utskoshi kutsek Dios. Chaki kotok. O krin shatish kapa ohri pali biuls no are mismo li wari ko tako behewa kachada. Las ko halak retale simbi. Aslubi. Kin kamlego bishik shakseu los sacrificios. Los sacrificios en el antiguo tiempo. Nakatetas katika ohka bihirus kirla le sacrificios kayao chor Dios. Nakateta okshok isanik shaksipet nakwa okir chor Dios. Y por eso, hermanos, chokki kotok kakataka miki. Kubik waran Adán y sus hijos, Caín y Abel, sacrificaban los primeros frutos del campo. Bye. Hawitene ka kamau atrira rahit kaya achur Dios shaksarewich wachnix natikon. Shaksarewich res namashan o res tak o re stak wach ko warat mihin. Mas kito mas kuti ho le mashan. Kip ba. Perchokuyta kan makin bir. Chukronokhet la le ki kaya achur Dios chuknokonokhet tak kakamte uchi baruk. Sichkataka miki. Per khaskro man richeri. Are ko wakin sfok cheri. Ko wesinchi kuyazan resen ko per shakon wach wi ko wesake kam attakumasha. Ko wes kutik stak kip shat ke chakik para. Ba chita ka takiriwal kita kita on. Pero kung kaya yaya ka no kita anchik ku yakam piglesia per katana hasumo teori nga kamartak na we. Ikirakarata ata chwila kalsim birchkech. Mbehwachi wech porque sakit kiniskirin chacha. Chokwe chukamsun ko birch no wache ma conforme le no teme ki ek nshakte kin. Inchaporich kanok. Maya kakam te chikuwa shakan ko chaporich kanok kasalat. Sing utsa chakra kawashik. Chokki kotok. Kakarikwa pali Génesis. Capítulo 4, su versículo 3
a 7. Que callamos que llegue en nombre del Padre, Hijo y Espíritu Santo. Yo confre hijo, kokujun ich, aritakrikain, shukambik, hobik ki, wachinikri utikon. Shuyache tabal taob chuachra hawishil. Shukujeri awil, shebukambik hukun chkeri na betak kashi uchich rie chomak. Shebuyache tabal taob chuachra hawishil. Rea hawishil nim shritwiri awil. Shukujeri usipanik. Manajeta ku shuban cher, shuban ri Dios, cher lik, rikain, shkoher usipanik. Sibalach shpero yowal, rikain. Shalahin cheri upalach. Shubir riakawashirche, rikain. Hasche sibalach shpe awoyowal. Shalahin kucheri apalach. Weta utsri kapano kat kuintari kawaliksakri apalach. Weku mana uts rikapano rimak shakat riem hampa kakah pauap. Kat kuintane che Canik, chacanik puit, palabra de Dios, Padre, Hijo, Espíritu Santo. Katampewe kiep alabom, le arre kubik varante número 3, shok ohri ihol koko hung irkicha, are takrikaing. Shukambik hubik ki wachinikri utikon shuyache tabal taob chuach rahawashil. Kaya gloria al Señor, hermanos. Hachin chuach lagi kayawli lisan kasipanik kakambik. Hachin chuach kayaw. Lakas kachabom chur Dios kayawi. Ari takakambra si panik lan churu naktak lan chetri katekist chetri sacerdote chetri ashet takutsik Dios chetri malak Dios kabe pe kontir rino sacrificio re takiya o chetri Dios kiyawi kabe kampe rino sacrificio re takiya o cher Dios kiyawi alahin na bas kawach kamik ba katachin penali de 4 shukukhere aver shebukam bik huhun chkeri na betak kari e uchich ri e chomak shebuya che tabat toob chuach rahawashil. Riakawashil nim silwiri ya awel shkukheri usipanik. Kaya gloria cher katat, hermanos. Katakutri número 1 ri awel ritaksuyar usipanik utshilitah ruinakil. Kaya gloria cher Dios, hermanos. Katampe ilu si panik si balakshukshkak chur Dios. Laki ko temat wa rewa kuan Dios, hermanos. Kemik chalak khas chichri rawel, hermanos. Uts koshu be ekhr shuya chur Dios khelik shkak chur katat pokrir alari ni manel chur Dios.
o respeto por Dios. Arita kaswach ku ano, na kep ta sungkush, no sé ko kikotik hermanos. Bay, hachke shukam bichele chik, are shukam bile un lach nich, le un kak eichtach o are shukam bile, hachke shukam bik. Ha? Are le chom shukam bik, un hunap. Pero khas ka anatare takayales na si panik. Are ka kam bile kun, hunimu wach. Hachke le kaske. Kik kan kamik, pior palemisa. Kortingak ishter kapalach nchoka in. Kako atat 10 centavo areka yaka nok. Ata 50 centavo, ata 25. Bien que ta magala shik. Y khas chela bigen ko kihta wipes. Manila khunong tiempo ka anta partar pa mesa. Shak skundak kayang laka ofrenda. Pero areten ka skuk lena kun. Lena kun ngakam ta chik. Why ko ano nak ko wasadar are ki kya kan riche le ketsat. Perina na winak triri. La ko kay nak chke o mag hermanos. Are takskay kayesh ka ingcha shukam khubir cheru si panik rutikon. La shukam Dios. Dios ni porque utshrir ka ingcha. Ini porque utsrit lo wach lele usi panik bakatampe wachala. Winak hermanos que kiyasin que si panik cher Dios porque que pachina. Kohong kasalan sintaka nok. No kamik kicha. La l'iglesia we ingcha we kshat bik chelu bik la lin rafil in la le we in lu le no na hetarle saya algo cher Dios es que chawe tamak cher Dios saya we kaya glor cher señor hermanos cher Dios saya we makam dich pisi no ka pe ko ni malak we khal pa we na ta chawe ari takam la khastak pa iglesia kamar no khelawan ma hermanos kakam tulok de malagan. Mga kep kawach yung kopales sa kakulanim. Kep taon hermanos. Kep kawach. Ya ves rela chi shuy tak pra ves rela kachal shok shuy. Ya ves rela kachalan achi shuy ile kachal shok arena shuy tak. Pero arena kachalal achi shuy. Wele kachalal shok shuy tak. La paz kakam lukas tak la chi hermanos. Pior wes ni shim kaya kan chesin yawa. Hawa chali shim ten ka pakchika. Makachanda man atta chakaunak. Rekam kashin chechu olik at ip patak le swante ka asipak kanu khastak. Bas pakra yawara che khayak ukaruk le chuship. Kabila katsal shok pula shukam te wachibat. Shawiyer chua kabir kabir akshila tamashan. Kat bej odik achaki. La ka boto tekle pokerman. Ila ka ki kotik katsalik lok makun ka malok. Kap isonik. In hermanos que hasta haswach kawah anu negocio. In sohta in hermanos. Shaks no wetam tinkin sohta hasta retam la kubir ya wa chwecha kayekwa rich ya wari in pak asah takrik ola rakichani bi kudu tu takka do khachata sir shakt kim hermanos de ver son tremenda Dios perca anlo sukil kaya gloria cher Dios Sheikh Hawib cher Dios na takachawe na chetri winak shayawi shane chwach ni malak Dios sayawra presencia shayawla tewichiban shayawla katanal shayawra nokhel nakapaktak re Dios awiyem kutok na chawe kapag ikikotik kaya ikir Dios inkim bikchachalak chanimri ninchake balakana takan petnak cualquier cosa que manchor Dios shas je kuanak chala shas je
Kawil at nukar shanim tewechi talik hermano. Makas gasolin ko en kasala. Wala siya singkin sa ketsat ken ko kasama yak I buelta kasala. Makwi. Be masat watch ko nak nukar ko kanchoka. Makuti ko sabir. Asro ko rak walchich kasala. Kinrin naksh benta kutir shkna areta ko karakas gak istoro gasolin. Tarrek patak karitir. Areta ko karakan man. Son Dios son tremenda. E kan pagkakak ko ang bendecir mar Dios. Kaya kan pagkakabra kakak ki ang bendecir. Wari ko ni malaki ko temat kuila kakastemal hermanos. Kau yekle hermano. Pascual verdad. Chant va bendecir su castemal. Une chok salik chulokuk le ojip solista. Une khachur katewich ir. Une karchur katewich ir. Wani mota chuf katewich ich mo kapakili ni maktak mota wa warat katsala. Kapaki mota wa kakip uyan ta katsala. Kubik sa musyokili mo tikari karakil kalok kung ngayon ko chup insa sikin na ing katsa. Kakip uyan ta. Ikpures kasyela. Dios son tremendo. Dios son lindo. Dios ko pukap. Dios ko kinomarruk. Siya ko siya katsapik luchikacho rekatat hermanos. E kapag kuhak le ventana de Dios pakawi. Choki ko tok hermanos Dios Cristo. Hasta kubi comparte le biur kim panna khele tak tinamit cheri ko bar chakawi ko wik sala ba warash ka istakik qasnet le warad na benu predicación justo ana aproximado y le mago kachis ko ri wacharar. Tal vez en olnak Cuximanos 32 años kasalar. Ampa ako na ba terma? 34 ka lo katsinda neri kasnatan rika ano ka anchik. Okasi hermanos. Por eso tremendo stak patsan ko shewa we hawara. Stak patsan coach kishe stak coach Dios Christ. Shengula mier sektaw sin kawa kuri kasach bik wesa. We ka ko chik paso kasalar. Kilah kuarte ko pala kung ka. Ikhatsinch manawik are Dios tenkano. Kapag ikikokor Dios taking kuyan maktatewachibat pakawit mas. Tenko ang kamyar pernatak chikili kasipanik hikayasan kubir kasuyan taktat kakabla la suyar nakatuan ta utsikim birkanok wa suynan panila maksimut sukular ka Dios kakailah chikik katikti iksheus kana sungkok atla kasalat. Yung كي بيرك وراد وخلالات قول السام لليوك كي بقولوا لك لتيغ وقاسم أنشوش شريغ أي كبيجي أتسام يوس لي يوس شايف كي كتير لوك تريد كيسي بانيك تكا قطعشوي كايا كنا بانك عمر برما كشويات أتكايا تخبير شر يوس قاس أتشكك وشنات تشيني كيو شاس كم بيكون كوت نكو قيتوان ما شكو كم بيكان شيويج شاس سنو إيجوا كم بيك سانشا وشكو أما بانك Isaksak si kukusan tak sa apawhet ko kay wili katsalar. Ramatla ko bikli biur chirikli ka. Kas ko bikwaral. Adán y sus hijos Caín y Abel sacrificado los primeros frutos del campo y de los rebaños para honrar a Dios. Kaya glorificar a Dios. Katakot para honrar a Dios. Wala si panik makamlok wek aschawe. Kamable kep kakotsin marij. Kam tabi kotsin. Kashkinal kwashin kotsin shicho takbik. Mahor ka kam tabi an sani malak wayi khal tate chukshar qarni chucha sok qachadat Dios Christ. Pero malak ya bil chawir. Kaya han kula ilang kato tsirta chikula. Ipures le biul kamabik no kalawanwa inirmans kot kung usti kung wili kasalan. Pior siya pakar ka pewi. Sure takoy nakikisat atiks na kutsi. Kitak al-ik. Okay, tuyi karsiri kasalan. Di ko rin katat kayawi. Lagi kinang utak ulew laliwin na kasalan. Kitak ito. Dios Cristo. Mas Dios cher Dios in hermanos wiche Dios in kenyao hasta jamás que antaman chech kam kep no kotse bakas otsu pisik otsu kashik owesa shamat saka hopos in delikal
ki wits ulik chaware po concheta nich winak ki chakat ki kaya cher katat kaya glor cher Dios hermano cher rahablak aslemat chela tat de kato no ir chela Dios de atuk anak le uyo mo abawi hermanos gloria a Dios chukle katat de shukam le ka familia kela uyo mo apakiwi itakin kud le bendición kachalat pakawi ya campi ki qabri ri kokat kwat pe Estados Unidos recoge familia 1 2 3 4 5 Kasta karicho moy la bak no chawita kashiko. No Moshe 6 ele nak bichir man. Ampa ele nak bichir. Ni nak un 150. Sha 17 personas nak po lugar chi. Kok och pa ya mach ka chahidali shokip chla. Tire markan chi ka. Chla mach chi kun tirshi eriar. Shaksan tremer la in konch kishol. Owas kimich keshane uswani kini mat to be kincha impoke ma cha chkhap kasa jem ke kushun ya ujatsni patakle pamil ushahus na late ka tosh kam le kishibal cha shash ke kush bila ma te ila tal to ma ke chale winak por eso choque ko tok kaya ik señor hermanos y khas chela hermanos erukla le ko kikashna Chikuyo katsalal weneri sheik ohela wenek kishok ne kimosa wene zikla shbi khuntiem kera short kuyup shat ke kitse katsalal chiulam peri istaqala bomek overar istaqime isri istaqe santer me yos christ maxin kerafi shat ke yonik kataqtop sakashab shakak oh chichesat Askulun perasa ul kadok kakayahong katana chich pa kanakich biyakong peras pakich ako biyakong parakan ka sa lahat. Parichet sa liklok yan nakita chiki. Es un gran cambio. Para cachisyo le gran cambio. Arele papito lindo. Arele ka Dios kasika la katat. Yo a mostrar el poder. Yo a mostrar las bendiciones. La shaktar Dios. Shanik aki kirikuts no karik na utsu kuhe warach ko lak wacho de hermanos. Sich de orar que castagna. Ila kimbir ila que bena. Cojon sich shintai vir kabir shanim macho miración que cha. Yashia libertado. Hat directamente kakashik. Y hasche porque es Dios de poder, hermanos, gloria a Dios. Matla tengo que vivir cuando atkayasan sacrificio. Weba ka bem has que viran. Un sacrificio es la pública que ofrezca a Dios. Que haya gloria al Señor, hermanos. Le consejo pública arreo a getak le chanim la sheu waras se tamanik chkon ma la sheu le waras. La shewi. O que na conral tem que tatabesh pe Estados Unidos, tem que tatabesh donde jauge ko pongo la emisora. Que tatabenik o acción de gracia tem que ya cho extremo la Dios, que ya gloria a Dios. Por eso ese sacrificio cuando jiwak canche choque kota chelo ya iki. Le kubikun sich rikain reabel shlo ashik lo ashu winakit lo ashu sacrificio. Ay, que contra Dios ruk. Campa que ya gloria al Señor, hermanos. Weshwe ko khirish bar Dios chawe es konimo la bendición rispe pa hermanos. Kasich. Sich ka okta chwe. O nakike Dios Cristo shaya nakay mashan petak shkesh takik. Shad kep ku kayir umr perkhasche. Hasta chep ko abr Dios ka olol chewe semana takato banchiki pakichinka. Pechinka hutush. Pechinka hatral. Kone shakatok chichewa chalar. Per areko tuwe korhun. Un pobre yit puilak aslemat amalaik oyala wachalat. Amén, hermanos. Wek oilak un pobre yit. Kek ich tamasha. Kek ich telak ib. Ich tekuri shbek ni malak munil chawih. He, le kachala la ushokil chak. Katyo chistak kanache. Kor kawa hop biahu ich. No liasri wete shasin kep kutiho.
Kuk esa 50 leg pa kun pia. Kuk es kun diu rekina utukil. Des ki ko kun shok kuk cha. Kela kuk ak ni wuk ta isko. Kuk ak or mun. Ma ya kum ba sak mo che kut hoj. As patana le chuya. Kasa cha ya le panuare. We ko rosena chi ya la chuech. Ya, Christ. Awai harrir man son wai khatta. Etekri mahum ka chako. Por eso utnila ka tana cher na liwe ka boch ihla na muntag. We kun tremenda kun atali ka boch ih po seu na mat muntag. No, man munstak sa ko kun liwe sole kinteli. Stak chache. Por eso na takachker mas. Kembik cecalak aretak in shinrik no me ba iler mans katamper mans shinrik bik sin me ba ilen shinrik uts karakta chinuan mans karakta chinuwa eng kum pemperasiti ir sich uts anamcha shaks nak bik wikin ticha eng ke kaya no kashnawa ka khela misma has mosh anu pam meson sta kamik kachala Ai coach sta kin lo bekre terin karakta chichuich chok shata ya bin shati impachin coach ko he katsalar wete shaya bit je shakti santa remerla sino que Dios ko hutsoko kaya gloria al Señor hermanos con tremenda kubik pale diur de ahe mas besapal ko che shush te kacha se parece con costar roto kacha quan capes da gasta shakun ko ash bila Kanoh tawi. Aber la pakatolok ko ang uti no sem we tam tak sa sewichi Costa Road kachachla. Pagmatlak per oho ano nakatakot. Malay ko rin kikeste kano ko chala. Ay, alas 8:38 chiki. Kat mejor kin tsokh kan dek espat arech kas kato. Por kuem chin tsokh yashin as kubikh tsik shin toqobahan ki wach. Mejor toqobah ti wach. Porque wawch per katat chutat chwet la tsokh tsis tsokh tat has kwach chatas kano ko chachwe has ka ban chwe la ka toqobash nwachin. Dek pelak la ka toqobash nwachin mar Dios wenchin Chimbirtelu likas usukil. Hasamo ka tokobashik. Katapek mi kurat pale 7. Weta utri ka pano. Kat kuintari. Kawalik sahri apalah. Wek umana uts. Rika pano. Rimak syak katriem kampa katkah pari ukap kat kuin ku ne che chakanik wi katampi wachalan escribir kun ka incha shakhs nchena kun bajo respeto. شقية تلخيلا رمالك ماك شقية تلخيلا ويش بيك شاس شقاخري بوقب كويا كي أنوش كيس أتالتو مابو ويشوقيب تيكاتو شابوم رمالنا ويل خلاتيو أكيد بخرت سيخا ولا بوشك تيكاتو شابوم رمالنا تيك خلاتيو Teka touch ni marat. Naren chik shake nakakhilali pataklat kibek o. Dios Cristo. Ik atekuri ka be irka o tekuri ka polemis ka e polemis ka kamla o prende. Slasha o yom kancha we ko na 50 ka sa mas bala. Au kash wach ku ya ka hum 10. Ka kam yawa. Mahapatan
na rahil telekaya na chuap telekaya na katanal telekaya no wachatikon telekaya ela pawachla shakupanik cher Dios amén hermanos ato kubik warat shakatahri wachakrukain chakruang ku ampuliu ana galet kure kutsik Dios at kay tubig kasala na kay tubig taon ashku no parang lagi touch kiski tiyaw kinachi puyim talaga hewa kailan ko pag-alawi eso hecho de katshosh la palabra when katshosh taru tsikhr Dios haskwari kamuli khukib haskwari cambio haskwari vida haskwari bendición chica que tamahwi que riwinak ko shakriber reku ano makopatan cher Dios amen la anak has chech shkam tru si panigr kain has che porque ostareku ano shak wesh ekcha teku tokas kesho otsnak saskeko tai chalo ken reware spelaro udaje mi ansh conjunto ha saber de kurehwa at kitik kamik mah no mako achiwe wachalar a veces kukana cuidar que aslamal en todos los lugares man gloria a Dios ya que kitse gatak na wala shi bichkech shakare mi ka yakla tu nakle ke an tokar instrumento la le re en maktak tolchik shangu kutachkech eri khapchik la berkachalal wari kochu hi kochu saber kochi chuchka hausa ki wa kachalal marela chen kishni mi ampare ka im sno ki amperder kachalat amén por eso la palabra cuidada we con tentación chana depender en el nombre de Dios shakta takanika tsakik arach anar voluntar Dios arach con bendición pawi Kaya Dios con todo el canima. Dale bendición siya ojo atenak. Mak bendición pakawi. Mak tewachi bal pakawi. Kiish katsalat sa miwela aksi masyan terkiya kamso. Yat yatem bah mano ko tsesh Asli manon ko tsesh kamlo katsalat. Astak masyan shirita katsalat ay kachus kakamya wachawir mas. Katsalat alish mek ndaka. Yat yatem mano ko masyan Kosno ko tsesh katsalat. Aslan man Dios shawe katsalat como muy kabakuch Kamir Dios, una siya kusuta wala una siya kasta ka wala kaya ish katsalat wik as ni tatinan hilok bikot siya siya wala siya ni tat Maria siya paus no 50 katsal wala sus Dios tat makabahar kaya wetam tikin siya puakin siya patarakit siya atak perumal por eso kaing sich kunim el sufrimiento caen hermanos más chupatan la con chupataner cher Dios kabe la con chupataner los sacrificio la con chupataner caen shak si shutush caen sutush los sipanik kayek la hermana Pascual shuyalo sipanik kuyek hukam kunim la bendición gloria a Dios y acá me que cabe campaga ka hukam bendición mo shimantak kamik Kana bendecir ojo vir Dios hermanos, kaya gloria cher katat. Inkimik chachalak na shew tel hermano Pascual hukam bendición. Kimik chachalak ri. Quali grupo que hukam bendición chikoje. Igual es chachakun chew singaler que hukam bendición, más nenale ojo porque que ir o jip ir kasach hermanos. Y por eso ta tajapachkech. Per shew ko wakin kimik Ahorita kukubik na lacho. Cuidado. La kubik li utzikr Dios. Mejor que tish li qabwe mo utzku anoksha. La mak chikun ka sikeni kerman. La mak sikeni shiwel tama.
Hakolik que chaque cocho que huile casalar. Cuidado. Porque Caín cha chemaj un cojonik, Caín chak takanik kakik. Tekato skahpa mal. Tekato arrewa. Y tiri karakte wichibal. Y por eso majo patanij. De hecho, vale la pena que ya por Dios, pero sea bendición su cambambik. Achkeka halak que ya lak por Dios. La reutz que te wachishik, a reutz que la ogashik o reutz que shtushik. Achkeka igual hermano. Cabe. La reutz saca shtush que wach mar Dios o reutz que no lo ogar Dios y que lo ogash le casi panik. Achkeka halak chelik. Kol khelik. Lab hasta kunanik. We ampe wachalar. Tian ramolisto apre. Lab kana bichir kachalal. Chesel shokil kubecha. Ay, katin lo ogar mari. Por Dios, chas le coche hombre es que. Has kunales ni shokla kuna bis peranma. Has kuano. Kuna ni malaki ko tema. Hasta seran mag chapte no we. Mosu tich kinawa harena. Akas ko palawan makulan. Hasni ko che di ke chach na ko mna chi chokondista. Hasni ko che di ne chok sa no ya be na ke chach la re ka salar. Y por eso esta alegría, estas bendiciones, hakama akaka khonal hermanos. Kana lo mejor por Dios. Sí, hermano, utsa wechu ka bang uts karik na uts. Porque en nabe lagnich watch lagnich katsaras shakarip lamen ko punwi nabe lagni watch ay kinok chupam no isa kep tak tak lamen ko kom chushi sich snach bis baler mas la ka make gracias a Dios shakwit tu family which ke bang uts ay Dios ki ulan maktakte which bad wuk chwa pokin ek tu family enak pestaso ni hermanos. Es 5 no cajón y shanto kill. Así tremendo, eso. Dios son tremendas. Sí, la que me dice, we ang utsitat y uts que cree la familia. We ang kasitat a veces la familia que toca no. Gracias a Dios y shinrik uts y at no cajón ten cree se está uts kasala. Por eso, con shanta rochke y koya kumagre es un Dios tremendo. Por eso que es que cargos, campaña que gotik hermanos. Arela no deberían que se Dios en todos los lugares. Que gotik cuando cochil patakli lugar, patakli o bendecida. Y que voy a el grupo chico hermano de oración. O que escucha la palabra de Dios. Esta es palabra de Dios en nombre del Padre, Hijo y Espíritu Santo. Dios que te uchi, para Dios, Dios,